darganfyddiad ffodus. Wen I ddim yn bwriadu wneud hyn heddi, ond dwi newi weld hwn, Iar Dew. Yn aml yn cael ei gymysgu gyda'r planigyn arall, y Brenin Henry Dda. Felly, mae'r ddau'n cael ei gymysgu, ond mae'r planigyn hwn yn tyfu ar draws y byd. A lle dwi'n byw'n Llanfrynach, a mae yna geiau ar ben ceiau o bethau gwahanol. Ond wedi'r cnydau arferol cael ei cynneafu, mae'r ceiau'n llawn hwn. A nes I awgrymu un o'r ffermwyr lleol I dyfu hwn fel cnwd. A naeth y godi I eiliau fel gofyn beth. A'r ffaith amdani yw bod hwn wedi bod o amgylch ers yr oes neolithic ac yn llawn calsiwm. Tyfu mobman, blasu'n bach fel sbigogis, ond da bach mwy o starch. Felly, os chi'n gweld hwn yn tyfu'n yr ardd, a bod chi'n nabod hwn fel yr Iar Dew, rhowch dro arno. 6,000 to 7,000 o flynyddoedd o'n diwylliant a'n dynoliaeth yn bwyta hwn, gallai byth a bod ar gam.